Ada. Sangat. Ya. Oh, itu air masuk tuh. Potong aja dari situ, Dik. Hah? Dua-duanya? Satu aja, nanti tak cabut dari dalam. Tahan dulu ya. Oke. Yang mana? Yang mana? Pakai apa? Ini bisa. Ya, coba, dah. Dah. Wow. Wow, wow. Wow. Jangan ada bocor ini berarti. Ini tarik ke atas, Dek. Wah. Mana Dek, potong lagi. Hah? Luarnya ngapung nggak? Bisa jadi. Tarik sana jadi, sana. Jadi dia tunggu.